Нөрүн-нөргүй күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, бүгүн бээтинсэ эһиги эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Дойдубут президена Владимир Путин этэн турар, дойдубут күүһэ бэйэбит испитигэр баар, бэйэбит норуоппут культуратыгар, омукпут историятын уонна үгэстэрин илдьэ сылдьарбытыгар диэн этэн турар. Онон бүгүҥҥү тиэмэбит биһиэнэ Саха сирин мусчуттарыгар ананыа. Муус оҥоһуктар биһиги дойдубут куораттарын, улуустарын кииннэрин, көстүүлээх пааркаларын, уулуссаларын кыһын устата киэргэтэллэр. Онон биһиэхэ бүгүн муус оҥоһуктар маастардара кэлэн ыалдьыттыахтара. Биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Биэрибит бастакы ыалдьыта Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа Хэлиэнньэтиттэн Архип Николаевич Скрябин кэлэн олорор. Архип үтүө күн. Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа туох сонун нуомас. Уонна бу соторутааҕыта тохсунньу ыйга төрдүс күнүгэр Кытай Харбин куоратыгар бараҥҥыт күрэхтэһиигэ күрэс былдьаһан кэллигит. Бу туһунан бастатан туран бу туһунан кэпсэтиэххэ. Атын биһи бу саҥа дьыл иннинэ барбыппыт, иккиэ буоламмыт антах тиэммит саҥа дьылга сүүппүт, онтон икки дьылыттан күрэхтэһиибит саҕаламмыта. 35 муус оҥоһуктар аан дойдутааҕы күрэхтэрэ. Бу туохха оттон араас дойдуттан муус маастардара бааллар этэ. Онно үс күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн иккис миэстэҕэ тахсыбыппыт. Олус үчүгэй. Онтон бу бэйэн араас материалга үлэлииргин билэбин мин. Ону бу муус оҥоһуктарга бэйэн хайдах кэлбиккиний? Бу муус оҥоһуктар эйгэлэригэр эйигин ким бу эйгэҕэ сирдээбитэй? Туосайынан мууһунан дьарыктаммытым сүүрбэччэ сыл буолла. Аан бастаан ити Атласов Василий Николаевич Сотоҕо Сото диэн баар этэ. Онно аан норуоттар икки ардыланааҕы күрэхтэһии муус оҥоһукка тэрийбитэ. Ол онно көрбүтүм, мин бэйэм хотуттан төрүттээх буоламмын онно сылдьыбытым, онно көрбүтүм. Уонна дьэ манныгы оҥоруохха сөп эбит диэммин онтон утаа хаалыммыта диэххэ сөп. Онтон оннук сылдьыбытым, онтон табаарыспын кими көрсүбүтүм. Дьулустаан Марковы биир сыл Майаҕа сылдьан онно кини буоллаҕына ата эмиэ мууһунан дьарыктанар этэ. Мин эмиэ мууһунан хайыахпын баарым диэппин оттон оттон боруобалыырга кини кини хайаабыта диэххэ сөп. Көҕүлээбитэ. Көҕүлээбитэ диэххэ сөп аан бастаан. Ол курдук Майаҕа буолбута. Онно кыттарга сананан кэлэн ол Дьулустуун кыттыбыппыт. Онно эмиэ иккис ПП-лаах, онтон дьэ ол хаҕаланан, онтон инструмент оҥостон хайаан, онтон барбыта. Ити хас сыллаахха эбитэ буолла? Тоҕус сылларга этэ дуу, 95 точно не Аха, мин эмиэ өйдүүбүн бу кыраартахпына 9 95 деген сыллар бириэмэлэр кэмнэригэр Сото диэҥҥэ бараммыт муус оҥоһуктар паркалара арыллыбыта. Саха сиригэр бастакы быһылаах этэ дии. Ол бастакы саҕалаан. Онно бараммыт муус сыыртан сырылаан, үөрэн-көтөн, бу муус алыптаах оҥоһуктарын көрөн, астынан кэлбиппитин өйдүүбүн. Сөп, олус үчүгэйбит. Онтон бу сыллар тухары иһин ырааппыт эбит дии. Онно Кытайга бу хаһыс сырыыгыный уонна паркаларын көрбүтүм. Интернет ситимигэр олус үчүгэй этэ. Бу туһунан ханнык дойдулартан кэлиилэрий? Оттон мин бу Кытайга уоссайа төрдүс сырым, төрдүс сырым. Ол, ол Марков Дьулустуун кини көҕүлээһининэн эмиэ китинчэ 14 сыллаах хаан бастаан барбыппыт. Петр Петухов Дьулустаан уонна мин буоламмыт эмиэ Харбин куоракка ити Ледовой паркаҕа 25-й Харбинский мууска международный кытта фестиваль барбыппыт. льда и снега официально открыт. В Онно этом году он проходит на онно рекордной эмиэ иккис площади миэстэ в буолан турабыт. 910 тысяч квадратных метров. Для создания Бастакытын более ол этэ, 1000 онтон арт-объектов 2014 использовали сыллаахха 250 тысяч кубометров китинчэ льда и уон аҕыс снега. В этом уон году сэттэ выявлены сыллаахха множество передовых иккиһин барбытым. технологий Ол онно уже буоллаҕына конкурс буолбакка симпозиум диэҥҥэ муус устар били араас дойдуттан муус маастардара мустаннар үлэ оҥороллор һэ. Онно тэрийээччилэр төлүүллэр, барытын бэйэлэрэ маннык тэрийэн Уйуналлар. уһуйуналлар. Ол үлэлээбиккин төлүүллэр уонна онно симпозиум курдук үчүгэй баҕайы туох этэ. Онно хас Чанчун куоракка диэппит, онтон Харбин куоракка диэппит. Икки куоракка онно мустар оҥорон Петров Николайдыын иккиэн эмиэ сылдьан кээппит. Онтон 12-15 сыллаахха 2018 сыллаахха хаар оҥоһукка бара сылдьыбытым. Эмиэ Харбин куоракка. Оннуттан миэстэ киирбэтэҕим просто номинация биэрбиттэрэ. Онтон да бу төрдүһүн бу быйыл ырыттыбыт мууска. 35 күрэхтэһии, онтон уонна икки күрэхтэһиигэ кыттан кэлбит. Мууска иккис буолбуппут, хаар оҥоһукка эмиэ номинацияҕа тиксэммит үөрэн көтөн үчүгэй сырыы буолбута. Онтон бу Харбиҥҥа туох оҥоһугу оҥордугутуй? Эскииһин хайдах толкуйдуугутуй? Оттон эскиз основном конкурстарга тема бэриллээччи. Ол онон сиэттэрэҥҥин эскиз толкуйдуугун. А так бу Харбинскай буллаҕына туох свободный темата свободный. Бэйэм тугу хайыыргын оҥороҕун онно сайтка туох ыытаҕын эскизкин уонна заявка ыытаҕын. Ону кини сөп диэтэҕинэ эйиэхэ приглашение ыытар. Биир эскизпитин биир сахалар буолар быһыытынан тугу сахалыы тематиканы тутуһабыт. Ханна баҕарар сахалыы туох туспа ураты көстүүлээх сонун соҕус оҥоһук буолар. Ол иһин ити табабытын, тымныы оҕуспутун иһин наар кыбытабыт, киллэрэбит. Ону онуттан напарникпынаан эскииһи холобура бииргэ токуйдубут. Маны оҥоруохха диэн буолар, онтон кини тугу эрэ этии киллэрэр, оннук уларытан тэлэритэн дьэ үөскээн таххар этии туох. Ыраатыллын да маны оҥоробун диэн оҥоро испэккин кыайан. Туора изюминкалаах буолуон наада, тонкай деталлардаах буолуон наада, тэннэ туга элбэх. Аха, сөп. Онтон бу биһиги студиябытыгар араас сылларга ыытыллыбыт күрэхтэр биэстэрэ тураллар. Бу туһунан Архип Николаевич кэпсээ. Оттон бу медаллэрим буллаҕына туох бу хаамай оригинальный бу штиль это Польшаҕа буолбут күрэхтэһии Польшаҕа муус буолбут онно эмиэ Марков Дьулустуун бараһыйбыппыт. Бу дружба сыабынан Аа, оннук оригинальный оҕус гына оҥорбуттар. Олох уратытык оҥорбуттар. Манна эмиэттэн номинацияҕа тиксииппит. Эмиэ ураты күрэхтэһиитэ. Уонна оттон бу үс буоллаҕына туох Красноярскайга сыл аайы буолар международнай күрэхтэһии туохтара. Онно үстэ сылдьыбытым. Бастакы сырыыбытыгар үһүс буолпут, иккис сырыыбытыгар иккис буолпут, үһүс сырыыбытыгар бастакы миэстэнэн ылбыппыт. Барытын ылбыппыт. Онтон бу быйылгылары кэпсээтэххэ бу манна куораппытыгар буолар Бриллианты Якутии күрэхтэһии эмиэ муус хаар оҥоһуктарга эмиэ ити барытын бастакы 200 миэстэни быйыл ыллыбыт. Ол кубога бу турар. Бастакы миэстэ киэнэ. Быйыл сүрдээҕин үчүгэйдик ураты дьиҥнээхтии били туох саха иһэрин көрдөрөр бренди курдук оҥорбуттара олус үөрүүлээх. Уонна буттан Кытай, Кытай киэннэрэ түөрт мэтээл баар. Иккис миэстэ уонна номинациялар. Бу кытайдар кубоктара маннык. Бу Кытай быт кубога. Олус үчүгэй көрүнэр болоп хрустаал. Толгума биһиэнэ тиийбэт диэххэ. Аа, биһиэнэ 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 олохпутун ордук. Мамам муоһунан бриллианнаах. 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 Медалларга кытта бриллианнаах. Ээ, медалларга кытары бриллиан иирэллэр. Олус суолталаан оҥороллор эбит. Бириистэрин, кубоктарын, мэтээллэрин ураты саха иһигэр оҥоһуллубут диэх курдук. Сөп, ато бу Архей Николаевич напарниккытын бииргэ үлэлиир напарниккытын холобура бу аан дойду араас күрэхтэригэр хайдах талаҕытый, хайдах кэпсэтэҕитий? Оттон тапсан үлэлиир диэн эмиэ ураты туох буолар. Оннук. Ырахтардаах это тапсан үлэлиир диэн ырахтардаах тимата туспа туох буоллаайыбыт да киһи киһини кытта биир санаа булан үлэлии үлэн табылларыгар онтукан иһин барыта олук буолар буоллаайа. Ол иһин мээнэ киһини кытта кыайан үлэлээбэккин. Биир бу Николайдыын иһин балайда буолла бу Кытайга наар кинини дьыппыт. Манна эмиэ бу күрэхтэһиилэргэ эмиэ бииргэ үлэлээммит. То кини бэйэтэ художественнай үөрэхтээх буолан эмиэ туспа маннык туохтаах. Мин буоллаҕына художественнай үөрэҕим уһук гынан баран маннык туох өттүн мелкай өттүгэр диэбит курдук. Кини уопсай тугун хайыыр мин детал детальнай өттүгэр диэбит курдук ону иккиэн холбоон туоннук Айымньылара. Таһаарабыт. Хэп, онтон бу уһун сылларга илиин үөрэннэҕэ аҕай дии. Онно бу бастаан оҥороргуттан быдан хайыннаҕын дии. Онно бэйэҕэр тус бэйэҕэр туох ньымалардааххыный, албастардааххыный, туох көрүүлэрдээххиний оҥоһукка? Маннык сырыы аайы бу күрэхтэһиилэргэ тохторго сылдьан киһи дьаха элбэх үөрэнэр. Дьону көрөҥҥүн улахан маастардары үөрэхтээх скульптордар олору көрөҥүн үөрэнэҕин элбэххэ. Уонна ырыа аайы туоххун тупсаран тону кинилэр үлэлэрин копируйдаабаккаҕын просто бэйэн туоххуттан киллэрэн улартан тэлэритэн оннук туох отон күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ хайаан иһэҕин сайдан иһэҕин буоллар көрөн сайдан Онто сахаларга биһиги уустарбытыгар бу эһиэхэ уустарга атын омуктартан туох уратылаах эбиккитий? Оттон уратыбыт диэн элбэх буолар дигинэ. Пока именно тугун кыайан этэр кыам суох. Атын омуктарыттан хас биирдии омук бэйэтэ туспа уратылардаах. Онтукатын барытын көрдөрө сатыыр, күрэхтиһэ аайы биһимиттэн бэйэбит туохпутун тута сылдьабыт ити Бу холобура Федор Марков диэн бу муус туохтар оҥоһуктарга суол тэрийбит дьоннор кини кинилэр буолаллар дии. Федор Марков, Александр Шадрин иһин уонна бу кэнники Егор Степанов, Алексей Андреев манна улахан маастардар элбэхтэр. Кинилэртэн көрөммүт элбэххэ үөрэммитим. Кинилэртэн сүбэлээн-амалаан. Онтон туох дьүүллүүр сүбэ аан дойдуга, атын дойдуларга тугу көрөрүй? В основном тугу көрөллөр. Уопсай маннык туох диэххэ уопсай көстүүтүн көрөллөр уонна мастерство исполнения диэн буолар уонна раскрытие темы жюриттан ити туохха аан дойду Га фин киһитэ баар. Туох аан дойду муус уустарын федерациятын президенэ диэн курдук. Ити киһи постоянно ити маннык улахан күрэхтэһиилэргэ кэлэн жюрилыыр, председатель жюри уонна араас дойдуттан ити Кореяттан томонтон кэлэннэр маннык жюрилыыллар. Хас киһилээх буолар бу дьүүллүүр сүбэлэрэ? Оттон 5-6 киһилээх буолар. Бу скульптордар, уустар, международный таһымнаах. Международный таһымнаах дьоннор булаһын биир. Мэни киһи хайаабатын. Ол тугун оҥоһугун тугун көрөллөр. Ыраас туох сиппит-хоппут буолуохтаах. Онно тол темата киһини маннык сөхтөрөр үлэ буолуохтаах. Теманы арыйар, көрдөрөр холобура көрөн бараннар кырдьык маннык эбит диэн. Ону атын дойдуларга холобура бу атын тылынан кэпсэтиллэр буоллаа дии, ол тылынан. Ону хайдах быһаарсан? Холобура бу балаһыанньатын ыыталлар буоллаҕа дии. Балаһыанньата кэлэр, эрдэ кэлэрэ буолуолуох. Аха, оттон бу күрэхтэһии 3-5 күн буолар дии. Онно кырата эһиги хас күн буола бараҕытый? Онно бу хайдах кэпсэтэн, ипсэтэн, Оттон опыт астаһан. Күрэхтэһии аайы бу хим биир урут сылдьыбыт дьоннор хим биир кэлэллэр. Аан дойду ити онтон Индияттан, Индонезияттан кытта кэлэллэр. Испания, аан дойдуттан барыттан кэлэллэр. Мууһа хаара суох дойдуттан кытта кэлэллэр. Кэлэллэр. Олору кыттан билиҥҥи аныгы үйэ туох переводчик оннук маннык иһин киһи өйдөһөр. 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 Оттон английскайдык кыратык хайыыбыт, кэпсэтэбит. Бары английскайы билэр буолааччылар. Баһарсабыт короче. Олус үчүгэй эбит. Аха, онтон бу муус оҥоһуктан ураты өссө мин билэрбинэн муоска, маска үлэлиигин манна туох оҥоһуктардааххыный? Бэйэн ханыктары аат ааттаталыан этэй? Атын муустан ураты маһынан хайа уһанаат эт уһаныы диэн буолла ити мас оҥоһуктарга эмиэ күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбын. Төҥүлүгэ буолааччы Уус Алдаҥҥа буолбута спартакиада кэмигэр международный таһымнаах буолбута. Онно эмиэ иккис миэстэ буолан ылан турабын. Онно уонна куоракка ити Үрдэл паарка диэн баар, бу Дьокуускайга. Олор бу кэнники традиционно бу мас күрэҕин, муус күрэҕин ыытар буоллулар. Кинилэр эмиэ манна үрдүк таһымнаахтык сыл аайы тупсан иһэр тэрээһиннэрэ, үрдүк таһымнаах бу маска международнай ыыппыттара. Буйтон эмиэ кэскиллээх туох парка дьон көрөрүгэр сылдьарыгар тэриллэн үлэлээн эрэр. Бу куорат да эҥэр буоллун, дойдугар бу мен хаҥаска да буоллун, туох оҥоһуктарын билигин туралларый? Мууспут хаалбыт улунна улунна диэтак мастан буоллаҕына Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо турар. Оннуттан туохха Мэҥэ Хаҥаласкаттан туохха ыһыахтыы сирдэрбит диэн бааллар. Онно Майаҕа тимиринэн иин оҥотто скамейкаларын туохтара миин. Тимиринэн туунан блин төҥүлүгэн буолбута скамейка күрэҕэ эмиэ үчүгэй туох кованнай диэн этэ. Борисов Иван Иванович тэрийэн ыыппыта. Быйыл эмиэ буолуохтаах, быйыл өссө бетон, бетон скульптуралар тугун тэрийээри сылдьар. Ону бетон эмиэ боруобалаары кыттаары сылдьабын. Эн бэйэн ол аата урбаанньыт буоллаҕын дии. Сүрүн үлэн? Мин бэйэм сүрүн үлэм бу барыта туох сөбүлүүр дьарыгым туох буолла дии. Хобби диэххэ нууччалыы. Тим ууһунан маһынан атак сүрүн үлэм буоллаҕына чааны урбаанньыппын. Суол оҥоруутунаан игин дьиэ тутуута көтүрүүстэнэн дьарыктанабын. Бэйэн дьиэ кэргэннээххин, манна дьарыктанар бэйэн бэйэҕин солбуйааччылардааххын дуо? Бэйэм дьиэ кэргэннээхпин, түөрт оҕолоохпун, икки кыргыттарым улахаттар бэйэлэрэ ыаллар, икки сиэннээхпин. Айар дьоҕурдаахтар? Уолаттарым буоллаҕына биирим студент, улаханым быйыл бүтэрэр, Кырым была сэттис кылаас. Эмиэ оттон туохха илдьэ сылдьааччыбын мууска. Ити улахан уолум манна оҕолорго бастыы сылдьыбыта муус оҥоһуутугар. Эмиэ уруйдуур, хайыыр. Кыра да буолбар туохтар бааллар. Только блин буддьана ытыынан дьарыктана сылдьар. Бэйэм буддьанан ытыынан дьарыктанабын. Спорт маастараҕын дии? Спорт маастарабын, Сахарин спорду маастарабын буддьана ытыыга. Уонна билигин була традиционный ох диэҥҥэ ити дьарыктанан эрэбин. Сөп. Олус үчүгэй Архип Николаевич биһиги биэрибитигэр кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар, үлэн-хамнаһын, оҥоһуктарын туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт уонна хайаан даҕаны аныгыскыга көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобулга барабыт, салгыы атын ыалдьыппыт эмиэ кэтэһэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги студиябытыгар муус оҥоһуктар маастардара кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп, WhatsApp нөмербитигэр суруйун, хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэм, боппуруостаргытын биэрин. Онтон иккис түһүмэҕим ыалдьыта араас аан дойду таһымнаах бэстибээллэр кыайыылаахтара, призердара Николай Васильевич Петров. Николай Васильевич өссө билигин Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училище преподавателэ буолар. Николай дорообо уонна бу Харбин куоракка бу бастакы ыалдьыппын кытта Архив Николаевичтыын бииргэ бара сылдьыбыккыт. Бу кубоктар ону эмиэ туоһулууллар. Харбин кубога эмиэ бу биһиги студиябытын киэргэтэ турар. Онтон оччотугар биһиги бу кубоктарбытыттан уонна мэтээллэрбититтэн саҕалыахха. Бу олус үчүгэй бу даже дьаһыктаах кубок баар эбит. Уоттаах күстээх. Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Бу быйылгы трофейым диэби курдук наградаларым. Бу быйылгы эрэ Это сезонно, сезонно. Сезонно. Оннук. Быйылгы сезон наградалар диэби курдук аалан көрдөрөбүн. Ол Харбин кубога. Онно биир хаамай хөбүлүүр хаамай хайы туум кубок бу хакайрын киэнэ. Международный конкурс киэнэ. Саха эргэр болла. Аха, Хаһан боллай? Бу саҥа дьылында декаб ноябрь декабрь. Сэтинньи, ахсынньы ыйдарга. Ахсынньы ыйдарга. Онно бу архивы кытта эмиэ биир команда буоламмыт үс көрүҥҥэ миэстэлэспиппит. Бастакы икки сүүс миэстэ ылбыт бу. Мэтээллэрбит. Бу мэтээллэр эмиэ. Ону быйыл үчүгэй бат оҥордулар бу кубога. Эксклюзивнай бриллианнаах Хахайрин бриллиана диэн. Олус үчүгэй. Дьиҥнээх бриллиант уонна бу кубокпыт аамай үчүгэй кубок кубоктарбыттан улахан трофей курдук көрө ээ хайыбын харыстыыбын даҕаны уонна астынабын. Оннук ээ бу дьааһыгыттан ылар даҕаны туох курдук дии. Үчүгэй оҥорбуттар. Олус үчүгэйдик суолталаан оҥорбуттар эбит. Туох ойуулааҕый? Бу Ээ, маарыҥҥа. Баарын курдук буолуо. Таарым да. Дьыл оҕуһа. Дьыл оҕуһа. Бу туох киһилээх хайалара быһылаах. Киһилээх хайалартан бу туох тымныы оҕус бриллианнаах. Бу дьиннээх мааман муоһун оҥоһуллубут уонна саха эрин бриллиана. Серебролаах уонна Үрүҥ көмүстээх. Бриллиант таастаах. Бриллиант таастаах. Ону ула быйыл кэлэһэ дьоннор омуктар кэлэһэ Международный конкурска ону көрөннөр, бирииһи көрөннөр олох сөхпүттэр аҕа. Дьиктиргээбиттэрэ, сөхпүттэрэ. Олус үчүгэйдик оҥорбуттар. Олус үчүгэйдик оҥорбуттар. Ити махтаммытын тиэрдиэхпитин баарабыт окружной администрация культуры туар организациятыгар лично Полинаҕа. Ээ, сөп. Медаллара уонна кубогын наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Ону били омуктар ити кытайга бараттахпытына эмэ көрөннөр хайаабыттараҕа сөбүлээбиттэр уонна били рекламный курдук туох эһиил кэлэбит диэн туохта Зыгаевка эй туохта ыытаарын дииллэр приглашениета элбэх киһи сэргээтэ. Сөп. Бу Харбиҥҥа эмиэ бара сырыттын дии. Бу хас төгүлүн сырыттын уонна бу паркаларын паркаларын көрдүм дии. Дьэрэкээн уот, күөс бөҕөтө. Бу төһө иэннээх парканы оҥороллор эбит. 25-й Харбинский международный фестиваль. Вот эти Харбиҥҥа төрдүс төгүл сырыттым. Быйыл пандемия кэнниттэн быйыл аһылланна аһылланна фестиваль аҕаланна пандемия кэнниттэн. А так хас сыллатахха те 2000 сыллардаахха бастакыбытын бараа дьыбыт буола. Онно эти Солнечный остров диэн баар этэ. Онно хаҥа арыллан хайаан Эми хаҥа арыллан оҥоктор оҥорбуттар этэ. Городок масштаба улахан булакка киэнэ. Оҥороллоругар балаан ити простой остров этэ. Туох да тутуу ити биһи зеленый лук курдук остров талахтаах тигурусун остров этэ. Даже проеһеҥин хуох. Биһи зеленый лукка киирэн курдук проездтаат асфальт иин хуох диэбит курдук. Онтон сыл аайы бардахпытын аайы хайдан иһэллэр. Кордоктор улаатан иһэр, инфраструктурата туох коммуникацията хайдаан, билим быйыл бара дьылбыт олох били сайыҥҥа уже сайыҥҥа буолбут. Капитальное строительство бэбит. Тон сайда тураллар. Сыла куорат. Онно хас кыраадыһый? Уонна төһө төһө өр турарый? Холобур биһи кыһыммыт уһун дии. Кинилэргэ булаана биллэн турар кылгас буоллаа дии. Кылгас гынан баран туохтара муустара эмиэ абдаллаах ем болон халыҥ гына тоҥор. Биһини курдук почти буолар да. Метртэн интаххар курдук буолар. Орахайдына. Онна сылаас кинилэргэ муус көлүйгэ оруобуна бэйэҥ тоххун оҥороргор уонна муус килибэчигэ сыыстарыгар оруобуна температуралара ону туһаналлар. Кинилэр по максимум бартын туһаналлар кытайдар. Даже өрүстэригэр быйыл бара дьыппыта урут өрүстэригэр Сунгарига этиэх холобура хайаабаттар этэ. Онно аҕыйах аттракцион, банан, билим барта чааһыны туохтарыланнар Сунгари барта полностью освоена диэби курдук. Аттракционнар эҥин. Даже танкалар хатаалыы дьаллар онно. Ону өк бүппүт. Танканан хатаалыталлар даже. Олус үчүгэй эбит. Онтон бу атын омуктар оҥоһуктарыгар бэйэн тугу сөҕө көрдүн, уонна бу ханнык-ханнык дойдулартан кэлиилэрий? Онтон ити Харбинкина хаамай туох международная квалификацияҕа туох дииллэр? Эппиттэр улахан таһымнаах. Таһымнаах дииллэр. Онно элбэх государствоттан, конечно, ыҥыраллар. Европа, Америка, Азия бардыкыттар. Оны бile урутуркаттан скульптордыркаттан через туоҕун социальный сети да бисэҕин, онон ырах эмэ бисэҕин. Онон биир дружный баайдык көрсөбүт, үлэлиибит. Ата биһиэхэ ити фестиваллар туох ынньалаҥ курдук. Бэйэҥ туоххун опыккын э кинилэр опыттаралаан бэйэҥ опыккын биэрэн онон били бэйэбэҕэтин глобализация диэби курдук биир бэйэбэҕэтин бэссэҕин. Холобура бу туох опыты быккыны чопчу туһанаҕын дуо билигин? Кинилэртэн бастаан ким эрэ муска хаспытын көрбүтүм. Оны билигин уже муска хаһарбытын өйдүү буолбутум. Иһирдьэ. Именно били туох курдук. Өстүөкүлэ иһилигэр хаһыллыбыт курдук туу оҥосто эй оҥоруом билигин. Оттон хин бит сайдан иһиэххин наада. Билин даҕаны сайдыбыт кыра. Өссө эбиллэн иһиэхпитин наада. Уонна атын дьону көрөнгөн эмиэ киһи көрөн үөрэнэр. Инструменнэрин да көрөҕүн, хайдах тутталларын да көрөҕүн, урут оннук этэ. Кинилэр эмиэ көрөллөр биһигини, хахалары. Именно хахалары көрөллөр тоҕо эрэ. Эмиэ интириэһиргииллэр. Хахалар маннык командалар кэллин. Хахайытта кэллин даҕаны уже маннык маастардар курдук химмит көрөллөр. Оны түһэн биэри хоккунаада курдук хайдаара. Дии, оннук эбит дии. Онтон бу экспозицияҕытын таларгытыгар игин макетын уруһуйдуургутугар игин барытын бэйэҕит хайыр булаххыт дии. Оттон били приглашение туох тематын таллар. Онно буола тематы көрөҥҥүн эскиз оҥороҕун ыытаҕын. Оттон биһи, конечно, эскизпитин наһаа ыксыыбыт. Бүтэһик күн үөриин ытааччыбыт. Да буоллар били урут үлэлээбит иин буолаҥҥын туох туоҥ баар буоллаа дии. Урут куоталаспыт регалияларын биир ыытаҕын онно. Ону көрөннөр иһин талаллар. Чоҕо бараҥҥын. Ол эскизкынан биһи хагалар, этим биһи халар, биһи хам, этим бэйэм туохпунан туох. Тиийэбин, кырдык эскизпин оҥоробун гынан баран, эскизпэр мин дьоҥҥо өйдөммөт курдук хайдар мээн тардатылаан кээһэбин. Ону тиийэн бараммын, эбэһээт муус хайдах муустан көрөммүн, муустан көрөммүт таһаарабыт биир. Эскиһиҥ эмиэ уларыйар. Холобура, а так атыттар балана ити технологичнай омуктар бааллар. Холобура, японецтар, Малайзия эҥин курдук. Кини балана ксерокска уже эскизтэрин бэчээттээн аҕалан сыараа эбээллэр. Оны биле хаһаллар, онтон быһаллар, короче, технологичный хостук. Онто бии буоллаҕына харахпытынан көрөммүт диэби курдук оҥоробут. Дьигинэ манна 3D игин. Аа, бу 3D курдук холобур аҕалан да сыһаран баран ону көрөннөр быһаллар. Ону буоллаҕына кытайдар хайыллар этэ, жюрилар. Робот курдук тахаллар кини кинилэр. Дууһа тоҕо курдук движениетин хайдара атын буолар. Оттон хагалар кэннэ били мууһу хамсыыр буолан дууһалаах дииллэр. Тоҕо да диэчилэр. Ону хахаларга ити бэйэлэрэ бэйэбитигэр эмиэ туох стилбитигэр оннук баар. Дууһалаах. Дууһалаах дииллэр. Онон интэриэһинэй матык эмиэ оннук таххан кэлэр. Оттон бэйэн бу муус оҥоһукка хаһан кэлбиккиний, хаһыс сыллардаахтан ону бу хас сыл буолла дьарыктаммытын идэтийэн туран? Оттон где-то тоҕон алтыттан иһин, тоҕон биэстэн көрөммүн, били бастакы фестиваллар буолбуттар манна. Онно көрөммүн хайдара кыттыбыт киһи диэн ымсыырык көрбүтүм хайдара. То мус биһиэхэ хаха дьонор чугас буолла. Кыра дэхэттэн били мус хостуур буолан. Мус киллэрэ. Хайдах адьанара, хайдах хайдара, хайдах ыстара кыра дэхэттэн билээн буола. Туох хоҕус материал. Тон туох диэххэ Алтыспыт материал. Алтыспыт материал буолан. Чэ, бороболныахха диэн буол. Туох көстүрүмүөнү суох. Ону били дьон дьон сүгэннэн быһаҕынан хака быһаатын киһики туттар тула хака быһа буоллаа дии. Онон туттан көрөҕүн. Ону олаана хим бисыппах буола холобура. Дигинэ муус киэнэ инструмент олох бритве курдук ытыылыаххын наада. Под бритва эмиэ сытыылыыра эмиэ туохтаах. Ытыылыыра туох нюанстардаах диэби курдук. Ону были эмиэ кырдык уһанар им буолаҥҥын билэҕин хайдах ытыылыыргын иин кэнники маны уобутаран иһэн. Оны инструментин бэйэбит көрөммүт бу туох буолла диэн. Уустар бэйэ-бэйэтин көрө-көрөбүт дьэ маннык үстүрүмэн барыа эбит дии-диибит хайыы оҥостор этибит. Ону оҥорор да дьоннор бааллар. Дьарыктанар дьоннор Отон били үстүрүмүөҥҥэ чугас буолан, ытыыланар буолан бэйэҥ ханна баҕар идьэ дьааргын туһанаҕын бэйэҥ ытылыын. Онон үчүгэй. Төһө элбэх материал, төһө элбэх инструмент нааданый? Оттон бэйэҥ хөбүлүүр основной инструменнэрдээххин, уонна вспомогательный диэн грубайга эҥин хайыргар, грубайларгар эмиэ туспа инструменнэр баар буолаллар. Она хас кырадыстан саҕалаан үлэлиигитий? Уонна атын дойдуларга эмиэ ону кырадыһы тутуһаллар дуо? Уонна бу таҥас сап өттүгэр? Таҥас сап өттүгэр оттон хахалар тымныыга биир хайа буолан улахан туох суох, проблема суох диэби курдук. Дактаннаргыттан наһаа халыҥ таҥаннаххына маны көлөһүннэрэҕин. Онтон буоллаҕына чараастык даха туран хаалыха тоҥоҕун. Оттон постоянно үлэлии диэххэ наада, хамсыы диэххэ наада. Оттон хахаларга ол Таҥас-сап өттүгэр туох проблема суох. Кураанах эрэ буолуон наада. Кураанах эрэ буолуон наада. Уонна бу биһиэхэ тымныы буолан туох курдук да ааҕын. Тымныы буолан ити үлэлииргэр, конечно, туох нагрузка баа буолар. Ону биһи тулуйап былаҕалар. Оттон омукта холобур ити биһиэхэ фестивальга кэлэннэр сылаас күөннээҕи буолан үчүгдүк оҥорботтор. Муус даҕаны таҥас да өттүгэр хатамматтар. Холобур ити муус буоллаҕына тымныыга таас курдук буолаалар. Үстүрүмүөн хоппот буолаалар. Ону эмиэ туох бэйэтэ маннык көрүүлээх буолар. Оннук аха. Бу кыра тымныы намыһах температураҕа олох 5 градуска олох ити таас буолар диэтин. Онтон ити сүүрбэ там 30 градустарга арый сымныыр диэн этэллэр. Ол оннук дуо? Ити хаамай үчүгэй оптимальнай диэбит курдук ньучулай таххана сүүрбэччини кыайбат кыраадыска киһи үчүгдүк муоһу бэйэм баҕарбыккынан оҥоруоххун сөп. Сымныыр курдук. Сымныыр уонна килиэйдэнэр үчүгэй буолар. Уонна фактуратын иһин барытын көрөҕүн курдары көстөрө үчүгэй буолар. Онтон бу идэҕэ бу муус оҥоһуктарга бэйэн үөрэнээччилэргин үөрэтэҕин дуо? Бу отон доп образование курдук бэйэбит ити художественное училищелар дьарыктар преподтарым бааллар муунан. Оны ити студеннарбытын хайааммыт, уйгулааммыт эмиэ урут даже уоран идэммит конкурска кытыннарар этибит. Уроктан уоран идэммит. Объему көрөллөр көрүсүө. Дипи дипи туа холбура муочуттар, керамистар, ювелирдар объем оҥороллор муус хаар туох материал буллаан сыаната туох материал диэби курдук дешевый гынан баран объему көрөллөр оҥороллоругар ону гинэргиме туһалаах болу диэммит ити хайыыбыт үөрдэбит бэйэбит преподтар Уонна ити оҕолор ити художественнай училищеттан элбэх оҕо уже международный класстаахтар буоллулар. Таххан эрэллэр билин эмиэ эдэр оҕолор. Сыл аайы билин уонна конкурстар буолаллар. Аас аайы туохтар ДШИлар уонна ити студеннар диэн туспа бэйэлэрэ эмиэ конкурс оҥороллор. Ити наһаа хэптээх хаамыы дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ билигин международнай туохха тахалларыгар һин биир туох маннык ступень курдук таххан иһиэхтэрин наада. Оннук аха. Ити Кытайга бар сылдьаммыт ити архыыптыын студеннарга жюрилаатыбыт. Тиэммит. Улахан конкурс буолбута. Где-то сүүсчүкэ команда буолла. Кытайтан кэлэннэр ити оҕолор кытталлар эбит. Паркаларын киэргэтэллэр. Городской парканы уонна студеннар бэйэлэрин опыт ылаллар быһылаах. Оннук сылаайым эмэн таһааран иһэллэр оҕолор. Систем, системнай эмиэ. Ону оттон биһи хаалыахтаахпыт диэн аныыбын. Кыратык поддержка им баар буолуохтаах биһиэхэ эмиэ. Отон эдэр ыччаттарга бу музыка интерестээх оҕо ин элбэх тыл? Элбэх. Интириэһиргииллэр. Гынан баран элбэх оҕо били туох чакайбый. Элбэх оҕону кытыннараатыгын, гынан баһан биир аҕыйах ахсааннаах оҕо хаалар. Дина ити туохтаах ба үлэ. Чэпчэки бутах үлэ, тоҥоһон хатаан буолла, таһырдьа үлэлиигин. Уонна ити биир ыарахан оҕус киһи сөбүлээтэҕинэ биирдэ эрэ үлэлиир туга. Ис дууһаттан сөбүлүүр буоллаххына, баҕардаххына уонна маннык үчүгэй үлэлэри оҥоруом диэтэххинэ дальше баран иһэҕин маннык. Сөп. Онтон салгыы туох былааннар баалларын ок ыйытыахпын баҕарбытым. Ол эрэн биһиги бириэмэбит тиийэн кэллэ. Ол иһин булана Николай Васильевич атаарабын. Уонна аныгыскыга эмиэ хайаан даҕаны биһиги биэрэбитигэр кыттар. Бу эдэр көлүөнэ көрбүтэ буолуо, истибитэ буолуо, бэйэтигэр туһаммыта буолуо, бу Кытай бэстибээлин туһунан истэннэр. Онтон билигин биһиги реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиги үһүс түһүмэхпит ыалдьыттара биһиэхэ ыалдьыт Ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторо Егор Егорович Степанов уонна Алексей Васильевич Андреев эмиэ бэйэлэрэ Саха сирин араас күрэхтэргэ аан дойдуга сахаларын сирин ааттаппыт биһиги киэн туттар маастардарбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран эһигини бу туох бэйэҕит оҥоһуктаргыт бу биһиги Сахабыт сирин ааттаталлар биһиги киэн туттарбытын уонна махталбытын тиэрдэбит. Биһиги Саха көдөрөһүнэ компания аатыттан. Уонна бу быйылгы сезоҥҥа туох үлэлэрдээххитий, туох ситиһиилэрдээххитий? Кимтэн хагалыбыт? Чэ, мен быйылтан туох кыһын муска Үрдэл паркаҕа үлэлээтим. Уонна сакааһынан нарада комплекстарга бу отуртаата 16 чыһыл 96-тыттан сүрбэтигэр диэри Үрдэл паркаҕа күрэхтэһии буолан ааста Мускена. Онно бастаатыбыт. Алыс үчүгэй. Эҕэрдэлиибин. Биир сыл саҥатыгар эмиэ кыра ситиһии баар. Ай, сөп. Мин булана бу эһигини ыҥыртаан бараммын, ыалдьыттарбын бу интернет ситимигэр үөрэттим, көрдүм. Онно үксүгүт бу 90 сыллартан, бу 95 сыллартан хаҕалаабыт эбиккитти бэйэҕит бу муус оҥоһуктар мастерстволарыгар уһуйуллубуккут. Егор Егоровичтан ыйытыахха. Ачча мен муунан 95 сыллаахтан хаалаабытым. Ити сылларга мен училище үөрэнэ сылдьар кэмим этэ. Бастакы оттон бастакы диэн булуодум манна бастакы холоноонум ол 95 сыллаахха площадь Ленина манна күрэх буолбута. Онно кыттаммыт то соһуччу диэхпин сөп студеннар бастааммыт бэйэбитигэр даҕаны улахан үөрүү этэ, соһуйуу этэ. Бастаан боруобалаан бараммыт. Онтон ыла күн бүгүнүгэр дылы ити дьарыкпын ото бырахпакка сылдьабын, илдьэ сылдьабын. Билигин бу маннааҕы Дьокуускайга буолар ити международнай күрэхтэргэ билигин бэйэм жюри председателебин билигин куруук ити күрэхтэргэ тэрийээһинигэр үлэлэһэбин. Уонна быйыл бэйэм бу Кытайга үс куоракка уонна Монголияҕа түөрт күрэххэ кыттан кэллим. Бу декабрь бүтүүтэ баран бараммын ый буолан кэллим. Конференцияҕа кытынным. Үс аан дойду ассоциацията холбоһоннор ити Международная ассоциация диэн уонна Китай ассоциацията уонна Монголия ассоциацията тэрийээһининэн ити түөрт куоракка улахан күрэхтэр буоллулар. Ити онно бараммын кыттаммын отто биир бастакы миэстэлээхпин, икки иккис миэстэлээхпин уонна биир үһүс миэстэлээхпин. Бииргэ төрөөбүт убайбын кытта бара сырыттым. Алексей ол кэмнэргэ эмиэ атын сиргэ Европаҕа сылдьыбыта, ол иһин напарникпынан бииргэ төрөөбүт убайбын Герасим, Герасим Егорович диэн эмиэ биһиги кытта куруук онно-манна сылдьар, аан дойдуга сылдьар маастар баран ол кыттан кэллибиттэр. Вот. Онон ол конференциятын диэн тугу диэн баҕар дьон ыйытыа ол именно ти Буатсы уонна Джамусы диэн Кытай куораттарыгар бастакытын буолла ити күрэх уонна Монголия Улаан-Баатырга. Онно ити именно муус оҥоһуга хайдарын туһугар диэн ити холонон көрөннөр оҥордулар. Онно бараммыт отто аан дойдуттан кэлбит представителлэр Канадаттан, Францияттан билэр дьоннор бу кэлэннэр эмиэ ити конференцияҕа кытыннылар. Инньэ гынан ол инникитин ити куораттарга эмиэ постоянно буолуо диэн ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ Кытайга постоянно Харбиҥҥа эрэ буолар. Ону билигин холуур ити быйылгы холооһун кэнниттэн эһиил уже маннаа хамаандалар холуур кытта бардахтарына уже үс куоракка кыттан кэлиэтилэр диэммит балаһан алахпыт. Ээ, Егор Егорович, бу Алексей Васильевичтыын напарниктаспыккыт, бииргэ эйдэмнээхтик үлэлээбиккит бу ыраттаҕа дии. Ырратта. 2013-тэн 13 сылтан бииргэ. Напарник буоламмыт Канаданан, Американан ыгынча ыджан үксүн ситиһилээхтик ыджан кэлэбит. Миэстэтэ хаалбаппыт диэххэ сөп. Ол иннигэр 2011-тэн Канаданы Канадаҕа Федор Иванович Марковтыын сылдьыбытым. Онон Федор Иванович суол тыыран биэрэн, онон Канада Канадаҕа үчүгэйдик үчүгэй ситиһиилээхтик кэлэбит. Мин көрбүтүм бу видеоны бэйэҕит сахаҕыт култууратын үдүктүк тута сылдьар эбиккит бу күрэхтэһии саҕаланыытыгар, аһыллыытыгар бэйэҕит үгэскитин туһанан уот оттор эбиккит. Уот аһатар диэн тоты Сахабыт норуотун хас биирдии киһитэ атын сиргэ бардаҕына, ханна эрэ хаҥа сиргэ кэллэҕинэ син биир уот оттон, сир аһатан, сир дойду иччилэрин махтанан, көрдөһөн син биир традиция баар. Онтуйбутун биһи эмиэ бу Өлөксөйдүүн бардахпытына куруук ол билигин кэлин кэлиҥҥи сылларга ол церемоният хаһан буоларый диэннэр ол кэтэһиититтэн хаҕаланар буолбута. Урут бастаан биле оччо билээбэттэр этэ отторуҥин. Аны хим биир кистээммит оҥорбуппут, онтуйбутун киһи бөҕө түһэрбит эбит, оказывается. Онтон ыла ол церемониябыт биһи уот отуннахпытына уот иччитин аһатпыппыт кэнниттэн биирдэ ыстаат биэрэр буолбуттара кэлин. Манна дьиэбититтэн алаадьы үрүҥ сылгы сиэлэ илдьэ бараммыт оннук аһатабыт. Табаах, чай. Сэргии улаханнык сэргээн көрөллөр. Интириэһиргииллэр. Кэнники бэйэлэрэ хайаан да ол да кэтэһэллэр биһи хаһан сирбитин аһатан туох үлэ хаҕаланыаҕын. Эһи сиргитин аһаттаххытына бидэ үлэ хаҕаланар, күрэх аһыллар диэн. Уонна кэнники туох тын биһигини тириһиргиллэр дуордараллар дуу Канадаҕа туохтууллар. Уон хамаандаттан биһигини эрэ биһиэхэ эрэ маны жребий жребийэ суох көҥүл тугу биэрэллэр. Миэстэни бээҕит талаҕыт дииллэр. Атыттары тоҕус хамаанданы жребийинэн ыыталлар. Ол туохтар эти бэйэлэрин сайтарыгар хаамай элбэх туох эрэ маннык ылар эбиппит. Элбэх интэриэһиргииллэр эбит, ол иһин бу хамаанданы маннык туохтуубут диэн. Миэстэҕитин бэйэҕит. Бэйэбит талабыт. Ханнык баар күрэххэ бэйэтиннэ миэстэтэ уонна муоһа жеребьевканан буолар. Онно холобур ханнык эрэ миэстэ холобур ойуур быыһыгар турар буолуон сөп, ханнык эрэ аһаҕас сиргэ турар буолуон сөп. Ол иһин холобур ол миэстэтин биһи бэйэбит таларбыт эмиэ биһиэхэ үчүгэй холобур. Үчүгэй фоннаах иһин тугу талабыт миэстэни. Онтон маннык диэн өссө баар дии, бу омук дьоно, атын омук дьоно тугу көрөллөр диэн, бу үлэ хаамыытын ордук интириэһиргииллэр диэн. Ити баар, ити баар. Ити Канада уһубунна бастакы күнтэн хаҕалаан күн аайы кэлэн көрөллөр. Бу хаҕалааһынтан процесс работы хайдах баран иһэрий, хайдах оҥорон иһэллэрий күн аайы кэлэн көрөр дьоннор бааллар. Дьиҥинэн ити процеһа диэхпин сөп. Аамай интэриэһинэй буолла. Хайдах оҥоһуллан тахсарын боростуой киһи бэлэм үлэни көрдөҕүнэ холобур өйдөөбөт бу туох үлэттэн тахсыбытын. Онтон хайдах оҥоһулла турарын көрбүт киһи уже ис дууһатынан уже билэр. Күн аайы кэлэннэр сарсыардаттан олох киэһэҥҥэ диэри сылдьаллар. Хаччы төлүү-төлүү киирэн көрөллөр. Киириитэ Аттылаах буоларыттан билиэттээх. Онно ол диэбэккэлэр төлөөн киирэн Чөй күн аайы кэлэн көрөллөр, хаартыска түһэрэллэр. Онтон маннык ыйытыы баар өссө бу холобура тек Канада килиимэтэ хайдаҕый? Биһиэхэ майгынныыр дииллэр. Ити сөптөөх дуу, эбэтэр атын дуу? Сен майгылыыр, кына бар халаас. Арый хымнаас биһиэнин курдук буолбатах. Муҥутаан хас градус? Муҥутаан 35 Чэ 25 буолар. Тыала хаара туох? Ото сорох сорох дьыл сорох дьыл олох наһаа сылыйар. Илэтэргэ диэри уллан тохто турар мууһу кытта кыһар түгэннэр бааллар. Онтугуҥ эмиэ туһунан кыраты интэриэһинэй эбит. Олох уучаккырыы турар мууһу кыһар эмиэ туһунан бэйэтэ тиэхиньикэ курдук. Уула турбат. Оттон олох түргэн мааты ууллан хаалбат. Просто Маны үрүйэ курдук Ире турар. Тохтон ирэн сүүрэ турар. Онно сыһыарарга эҥин уустуктардаах. Оннук бириэмэни эмиэ Оннук буолла Ону тол эмиэ албас күүһэҥин диэн Митээ хаарынан хыбааннаах, иҥнээх те онно эмиэ ким эрэ муоһа кыайан сыстыбакка үлэ оҥорбукка да хаалбыт түгэннэр баар буолаллар. Но, Онтон туох бу атын дойдуларга искусственнай муус искусственнай мууһунан үлэлиир эбиккит. Канада Канада, Германия искусственный муус. Халыҥ муус да тоҥмот ирдэри бааллар холобур. Оннуктарга ти специально туохха тоҥороннор муус оҥороллор. Оннук заводтар бааллар. Мууһунан дьарыктанар. Барыта стандарт. Биир Биир мууһа сентенер 130 киилэлээх муустар. Онно барыта суулаах, коробкалаах, оннук барыта транспортировкалар. Муус бэриллэр буоллаҕа дии. Өссө аахпытым бу муус ордо уһуохтаах дии. Дьэ, ол баар. Холуур. Критерийдэрэ туох баҕай? Элбэх вау эффект, маҥнайгы техническэй диэн баар композиция, рациональное использование материала диэн. Ону наһаа тутуһаллар. Эн биир эмит мууһу ордорон кэбиһиэҥ, эбэтэр итэҕэс буоллаҕына кимтэн да ылыа ордубут буоллаҕына ииттэн эмиэ баал түһэр. Бэриллибит материалы туттуохтааххын. Сөпкө туһаныахтааххын диэн. Ти бытархай гына көйө сылдьар этигит муус ордо уһуохтаах диэн бараҥын. Оны итини? Ити туох кыра куһуктар иһин биир ордоллор, ону бэйэбит били туохпутугар туттабыт. Көйөн муспутун. Үлэ үлэ итинник тэлгэнэр эҥин көҥүллэнэр холобур. Киэргэтитигэр киирэр буоллаҕа ити. Оннук эбит. Онно туттубута. Балаһыанньалара хайдах буоларый, ордук тугу хонтуруоллуулларый, тугу сыаналыылларый? Критерийинэн жюри барытын олох четко көрөр, онно үлэ хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри кэрийэ сылдьан хонтуруоллууллар, көрөллөр, ким даҕаны онно үлэҥ миэстэтигэр баар буолуохтааххын уонна чаһынан сарсыарда аҕыстан киэһэ уоҥҥа диэри ол эрдэ аҕалыы уохтааххын, уон кэнниттэн үлэлиэ уохтааххын, үстүрүмүөҥҥүн үчүгэйиттэн кэбиэхтээх. Ону наһаа тутуһаллар бириэмэни. Он Ити ол наада диэн эбин холуур биһи манна буолар күрэхтэргэ эти эдэр тахсан эрэр маастардарбытын итирдэбиллэри эмиэ манна ирдии сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ атын омук иригэр тиийэннэр итинник балаһыанньаҕа киирэн соһуйбаттарын курдук бэриллибит материалы толору туһаннара сатыыбыт, бириэмэтин барытын тутуһа сатыыбыт, холобур, оннук туохха үөрэннэхтэринэ инникитигэр кинилэргэ чэпчэки буолуо холобур. Урут биһиэхэ манна хахария буолар күрэхтэргэ холобур мууһу эбии биэрээһин баар этэ наадыйар буоллаххына диэн холобур. Уонна бириэмэтэ хонтуруолламмат этэ холобур. Түүннэри да үлэлиир түгэннэрэ баар этэ. Билигин да оннук Ону ону холобур мин бэйэм ити билигин кэлин бу үлүгү үлүгү буоламмын итини күүскэ тутуһуннара сатыыбын. Холобур бириэмэтин чокка хаҕылыыбыт, чокка бүтэрэбит уонна материал туттуллубутун чопчу көрөбүт. Уонна омуктар жюрилары ирдэбилэ диэн 3D лаата объемнай үлэ буолуохтаах. Инниттэн, кэнниттэн, ойоҕоһуттан барыта төгүрүччү Экраннай үлэ буолуохтаах диэн. Экраннай игин үлэ диэн суох буолуохтаах. Онтон бу экспозицияҕытын хайдах талаҕытый, бэйэ-бэйэҕитин кытта сүбэлэһэн бараҥҥыт ким уруһуйдууруй бу чертежун? Түмсэммит, сүбэлэһэн бараммыт түмсэн идеябытын холобур кумааҕыга уруһуйдаан оннук уонна икки өттүттэн оҥорорбут быдан ордук. Уонна муус хайдах олоруохтааҕын, хайдах удуобунай буолуон кыһыллар барытын онно сүбэлэһэн кэбиһэбит. Масштабка таһаарабыт. Билигин миллиметровка диэн кумааҕылар бааллар. Муус барыта омук киэнэ барыта тэҥ буолан масштабтыырга табыгастаах. Ол иһин масштабка таһааран мууспутун барытын үллэрэн кэбиһэбит. Хас биир да хаалбаккына. Кыра макеттары оҥорон иһин туохтууһун диэбиппит орстеклонунан кыччатыллыбыт размерынан мустардын маннык кыстыыбыт, онтон маннык кыһабыт диэн барытын оҥорон макеттаан бэйэтэ муус курдук көстөр орстекло холобур килиэйдэнэн ман кыһылыннаҕын. Инньэ гынан оннук гыннахха быдан чэпчиир үлэн холобур. Ити эскизка миллиметровка оҥорооһун эмиэ примерно уже визуально турукка киирэҥҥин билэн тураҕын холобур. Онно күрэхтэһиигэ үлэҥ аттыгар эскииһиҥ хайаан да баар. Ол аттыгар ол эскииһиҥ туохха олоҕурбутуй диэн кэпсээннээх буоллаҕына өссө туохтууллар. Үөрэллэр. Өссө сэҥээрэллэр. Аа, сэҥээрэллэр олох. Тугу оҥоруоххун баҕарбыккын кыратык ис хоһоонун уһуруллуохтаах. Оччоҕуна көрөөччү кытта өйдүүр холуур. Эскиһин аттыыры ыйанан турар, эн хаҕылыы хаҥа хаҕылыырыттахына кэлэн бу хамаанда бу үлэни оҥоруохтааҕы диэн холуур билэллэр. Итини эмиэ маннаа күрэхтэргэ инникитин иннигэ эмиэ киллэриэхпин баҕарабын, холуур киллэттэриэхпитин баҕарабын. Дьон кэлэн бу эскиһи төһө тутуспутун эмиэ көрөрүгэр эмиэ интэриэһинэй холобур. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, WhatsApp этиилэрин, ыйытыыларын ыыталлар. Ол курдук, дорооболорун ити инструменнарын бэйэлэрин киэнин хааччаҕа суох туһаналлар дуо? Араата бу күрэхтэргэ, аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ диэн ыйыппыттар. Туһанан боҕа буолла. Туһанан боҕа. Хааччаҕа суох. Суох онно хааччах суох. Туохха сөмөлүөтүнэн көтөргө гин улаханнык тугу да ахсыбаттар, приглашениелаах буолдубут да тохто тохтоппот. Хас биирдии маастар бэйэтэ үлэлиир инструменнаах, онон атын инструменынан туттарын холуур хатаммат даҕаны эбии туох буолан хаалыан сөп. Ол иһин постоянно куруук инструменнарбытын бэйэбит кэмитэ Хааччах суох. Бу стамескаттан электрическэйгэ тиийэ бар, тугу баар туттуохха. Улларар билигин аныгылыы алюминиевай пластинкалар деген формалар деген оҥостон оннугунан да туттаҕын. Туох да хааччах суох. Атын омуктар туох инструменнаах буолаллара биһиттэн ураты, ону биһи биллэн турар сахабыт быһаҕа аан дойдуга аатырда дии. Баар. Быһаҕа суох үлэлээбэппит диэххэ. Саха быһаҕын дьэн тириэһиргииллэр. Аамай сөбүлээн көрөр туохтар ол быһыла. Быһаҕынан туттарбытын көрө-көрөлөр олох. Элбэх маастарга бэлэхтээбит да түгэннэр бааллар холобур. Мантан специальный дьабыраммыт. Үрдээн эргиллэр. Муска туттарга наһаа табыгастаах. Табыгастаах оҥоһуулаах. Универсальный быһах курдук. Сакаастаһаллара буолар. Сакаастаан. Томмук командалар үксүн электрическэй тугунан үлэлииллэр холобур вертикальное шлифование диэн массыына бар онно ити арааһынай тиистээх туохтаах насадкалар олордон оннук үлэлииллэр кинилэр үксэ оннуктар биһи буолла бу хака командалара үксүбүт дьэ стамесканнан быһаҕынан Онтуйбут биһи уратыбыт онно хатыр быһыылаах диэхпин сөп буолуо. Олох барыта илии үлэтэ. Барыта илии үлэ. Ону ону сөбүлээн көрөллөр. Жюри даҕаны, маастардар даҕаны тоҕо куруук ырааскытый диэннэр. Кинилэр бу снеговик курдук бүтүннүү хаар буолан кэлэллэр. Инчэйэн аҕалаллар. Биһи буоллааны ыстамыасканан кыһар буоламмыт кубус кураанах ып-ыраас Онтугайбыт эмиэ преимуществолаах. Бу айар үлэҕитигэр экспедицияларгытыгар тугу-тугу оҥордугут уонна саамай сөбүлээбит, саамай дьон биһирэбилин ылбыт айымньыгыт ханныгын ханныгый? Ото Эдмонтон диэн куоракка тоҕус төгүл подряд бастаабыппыт. Пандемияҕа пандемияҕа пандемия буолуор иннибитин биэрэ иликпит. Уонна атын куораттарыгар да бастаталааммыт дьэ барыта призовой место бастааһын да элбэх. Хаама сөбүлүү эттэн Канада кубогын ылбыппыт. 19 сыллаахха. Онно тугу дьоллоох оҕо саас диэн туохтаан тема буламмыт онон үлэлээммит ол кубогы ылан турабыт. Ол биир улахан эмиэ туохпут. Уонна Ловец солнца диэн үлэбитинэн Лек Луч диэн куоракка бастаабыппыт. Ону эмиэ наһаа сэргээбиттэрэ. Үлэбитин үксүн сэргииллэр. Сайтарыгар туохтарын элбэх эбит үһү. Отзывтара. Дьон санаата отзыва наһаа үчүгэй. Кэлин киһи Ол иһин ол ааҕан даҕаны үөрэҕин. Жеребий суох туохтуллар. Көҥүл талларан бараннар атыттары жеребий. Отзыв, Аныгы отзыв тылынан үчүгэй буолар. эттэххэ отзывтар олус элбэхтэр. Элбэхтэр. Бэйэҕит эмиэ сүгүрүйээччилэрдээххит. Тоннук. Кэтэһэллэр эбит бу команда биһи фавориттарбыт хаһан кэлэллэрий тугу оҥороллоро буолла диэн өссө бэбэлэри обсуждайдааллар Бу быйыл эмиэ буолла те Канада. Кыттар куораттарбыт онон биһи билигин бу балаһыанньанан кыайан барбатыбыт. Ол иһин онно эмиэ бу Ака эрэн командата тоҕо кэлбэтэҥин диэн ордук боҕото бар, комментарий боҕото бар. Биһиэхэ эмиэ Оннук. Көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһаллар, хас саастаах маастардары диэбиттэр. Төрөөбүт сыллара диэбиттэр. Уонна ханнык улуустан сылдьалларый бэйэлэрин тустарынан кэпсии түстүннэр. Мин биирон икким. Бэйэм Бүлүү улууһа улууһун Тылгыны диэн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оҕо сааһым оскуоланы эҥин барытын онно барбытым. Бүтэрбитим. Оскуоланы онно бүтэрбитим. Ол кэнниттэн бу армия кэнниттэн кэлэммин бу художественнай училищеҕа киириэхпиттэн манна Дьокуускайга олохсуйан олоробун. Мин алтуатта сыллаах төрүөхпүн. Биһэн алтам туох Кэбээйи Кэбээйи оройуонун Кэбээйи сэлиэнньэтигэр төрөөбүтүм. 84 сыллаахха художественнай училищеҕа киирэн баран, оттон армия кэнниттэн үөрэхпин салҕаан эмиэ Дьокуускайга олохсуйан олорор. Биһиги студиябытыгар бу мэдээл, кубок, эҥин эгэлгэ, эгэлгэтэ сытар. Бу туһунан баһаалыста ыалдьыттарбыттан көрдөһүөххэ. Бу мэтээллэрбит, кубоктарбыт дьигинэ олох аҕыйах аҕыйаҕа аҕаллыбыт. Маны барытын аҕаллахха манна бу аста остуол буолуо этэ. Остуол наада буолар буолуо. Биир үс-түөрт остуол наада буолар буолуо. Аҕыйаҕа аҕаллыбыт. Уонна бу быйылгы Үрдэл паркаҕа аҕыйах хонуктааҕыта бастаабыт кубогым. Үрдэл парка хайдан ахан эрэр тугун күрэхтэргэ гин улаханнык опытырда. Билигин мас уже үһүс төгүлүн ыытта муус күрэҕин. Икки төгүл мас күрэҕэ ыытта сайын. Омуктар, монголлар иин кэлэллэр. Үчүгэй маастардары ыҥыртаан. Онтон кэнэҕэскитин эмиэ туга былаана элбэх. Быйыл эмиэ международный о Дети Азии сибээстээн международный мас күрэҕин ыытар былааннаах сылдьар. Онно бетоннай иҥин паркатын уопсайынан хайыннарар күүстээх былааннаах сылдьаллар. Үрдэл парка кэҥээн эрэр. Оннук эбит. Туга оҥоһуктары иҥин элбээтилэр. Уонна сылын аайы муус күрэхтэрэ развлекательный горкалар иҥинчэ оҥоһуллан ахан эрэллэр. Олус үчүгэйдик кубога оҥорор буолбуттар сахалар. Суолталаан туран муус оҥоһук күрэхтэригэр. Сөп. Онтон бу эдэр көлүөнэ көлүөнэ бэйэҕит туох тиһаныгытый, туох аналаахытый, интэриэстээх, сыстыгас оҕолор эдэр көлүөнэ баар дуо? Итиннэ баар боҕо буллаачы. Бу быйыл эмиэ холобур уже сэттис төгүлүн оҕолор күрэхтэри буолуохтаах. Бу 27 февральтан бастакы маркалар. Уже сэттис төгүлүн ытыллар. Художественный школа урукку директора Максимов Михаил Павлович диэн учуутал олорон ааспыта. Кини аатынан билигин ол фестиваль буолар, оҕолор кэннэрэ бу республиканскай холобур, оскуола саастаах оҕолорго 11-тэриттэн 13-тэригэр да бастакы группа уонна 13-үттэн 17-тигэр дылы. Ити биһи эмиэ оскуола художественнай оскуола үөрэнэр оҕолор, училище үөрэнэр оҕолор уонна уопсайынан талааннаах оҕолору талааннаах оҕолор талааннаах оҕолору таһаарар былааннаахпыт. Онно эмиэ эмиэ туспа бэйэтэ бастакы иккис үһүс миэстэлээх младшай группаҕа отдельно, улахан группаҕа отдельно, ону таһынан бу спонсордар боҕо көмөлөрүнэн эмиэ арааһынай бириис бары илии тутуурдаах бараллар диэххэ сөп. Стимуллаатыбыт, олор постоянно кыттар оҕолор бааллар. Художественнай оскуола оҕолоро, училище оҕолоро постоянно кытталлар. Талааннаах оҕо наһаа элбэх. Элбэх дигинэн. Финансированиета гына кыаллан туһунан бурдук туохтары кружоктары арыйан оҕолору үөрэтэр үөрэтиэхпитин баҕабыт наһаа улахан. Холобур ити семинарга Кытайга Харбиҥҥа бу сылдьаммын именно муус оҥоһукка үөрэтэр үөрэх халаата бар. Мин олорго бараммын үрдээн интириэһиргээн кэллим, төгүрүк ылы быһа кыһыннары хайыннары муус оҥоруллар. Холуур итинник эмэ биһиэхэ баара эбитэ буоллар диэммин мин ис санаабар төһөрдөөн ымсыыра көрдүм итини. Биһиэхэ даҕаны үөрэнии оҕо баҕалаах элбэх билигинэ. Сабыылаах уораҕайы тутан. Да. Оннук. Морозильник курдук. Биһи курдук тымныы дойдулар буолбатах, ол иһин улахан морозильниктары тутаннар онно мууһунан муус городоктары оҥороннор, фестиваль, конкурс ыытаннар онно интэриэһиргииллэр. Биһиэхэ эмиэ да биһи кыһыҥмыт уһун буолан онно улаханнык пока наадыйбаппыт быһыылаах. Даҕаны биир наада этэ. Онтон биир түмүктүүр боппуруоспун биэрим. Бу муус оҥоһук диэн түргэнник ууллар материал буоллаҕа дии. Манна эһиги сыра сылба бөҕөтүн, бэйэҕит бу күүскүтүн күтэххитин ууран туран оҥороҕут. Онтон бу икки ыйынан ууллан хаалар, үс ыйынан ууллар. Ону бэйэҕит бу хараһайаҕыт дуо? Ох, оттон хараһайан да хайыаххына иһин биир ол онтугайыгар сытар буолла хаамай фишката ууллан хаалар, ол иһин кинини ууллуор диэри дьону эргэни өхтөрөр махтанар гына интэриэһинэй үчүгэй үчүгэй динамикалаах, үчүгэй пластикалаах үлэ турдаҕына дьоннор оттон нэһилиэнньэни дьону эргэни эргэхситэр. Олус үчүгэй. Егор Егорович уонна Алексей Васильевич биһиги студиябытыгар кэлэн бэйэҕит үлэҕит хамнаскыт туһунан кэпсээбиккитигэр олус диэн махтанабыт. Аныгыскы хайаан да көрсүөхпүт. Онтон күндү көрөөччүлэр манан биэриини түмүктүүбүн. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.